Sangrongsalno Santir Bazar ni Twinani amchaio dal bidal bodol yakarwi 243 family ni 721 voters romkha Tipra Motha party ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamra sogwi naharkha EM Doli Reang, Tipra Motha ni South Zonal ni Joint Chairman Horendro Reang tei Block President Rasenjit Reang. ADC Chongbari no bwskango tonwi Sangrongsalo Santir Bazar ni Twinani Higher Secondary School ground o khlaijakmani kaisa kotor luku kuthum panda. Pandao narai okra wngwi manjaknani kok tongmani Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba kisa jwngjal tongmani bagwi Twinani amchaini luku kuthum pandao thangwi sogwi manliya Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni bagwi bubagrano karwino asalni luku kuthum pandano pairwkha Tipra Motha Party ni South Zonal ni Joint Chairman Horendro Reang. Manjakha ADC ni EM Doli Reang, Tipra Motha ni South Zonal ni Joint Chairman Horendro Reang tei Block President Rosanjit Reang akosong. Sak bai sak thalai maya khiye, chong bai chong khathulai maya khiye, tini twi pipa mini khiye chini mkhano thir tingya khiye, kauphi saya khathiri khuina mo kok marang tinano saknanai takhurok. Jara ro sampha samdeo BJP ni borok jodi tong hai khe, ang tini bo kok manani thiyo sourini chuo. Tini jodi sero BJP ni kaham leader nung tho jodi saini bason khna tong hai khe, nini block, nini mondol president kma kausa, abono ang sisan no khna rin chuo takhurok. Chono 2021 ni bisingo chini TTADC je khomota phaimani bisingo chwngno twi riyok khe bo mai riyok ya, mai riyok khe bo chwngno moi riyok ya, moi riyok khe bo chwngno nok riyok ya khiye satongo achuk ya ma chamo bai. Tini tong twi wngkho kari mano yamo bai, mairang ha kari ya mai riyok yamo bai khe hok sok ya ma cha ya khiye. Tini 5 bochor chini bwskango chini CEM Purno Chandra sir ni twithemung bai chini bubagrani leadership bai khiye tini o chwng rowa sukphaio takhurok. Chwngno rang riyok ya. Chwngno somoyo chini samung chamani bok pandao mohaphar ya takhurok. Chini bwskango joto snio chini BC Mononi chairman, honorable chairman, chini ex chairman, ani colleague David Murasing. Bini somoyo Horendro Reang and David Murasing mileye South Zone ni 22 lokho it 7 taka doro phacha ingsa takhurok. Debashish Bhowmik, হতেই পারে আপনি শান্তিরবাজারের block president, কিন্তু আমি তো মানতে পারি না ভাই। কোনো তথ্য যদি আপনার কাছে প্রমাণ থাকে, দেবাশিস ভৌমিক, আপনি মণ্ডল প্রেসিডেন্ট না, আপনি ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্টও হতেই পারে, কিন্তু এরকম মিথ্যাবাদী, এরকম মিথ্যা অপপ্রচার মধ্য দিয়ে তিপ্রা মথার সংগ্রামী লিডার ডেভিড মরাসিং, হরেন্দ্র রিয়াংকে দুর্বল করা যাবে না, takhuk. Chwng bodi khenma choto moto bason, choto moto chini uporo je allegation, abo choto moto allegation no kirinai borok ya. Mondol president babu, আপনার কাছে যদি প্রুফ থাকে, যদি আপনার কাছে প্রমাণ থাকে, প্রশাসন তো আপনার হাতে, রাজ্য সরকার আপনার, কেন্দ্র সরকার আপনার, পুলিশ বাহিনী আপনার, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন আপনার, ডেভিড মরাসিং এবং হরেন্দ্র রিয়াং বিরুদ্ধে কেন অ্যাকশন নিল না? কেন অ্যাকশন নিল না? Nini sahos de tong, BJP ni leader rok, Horendra Reang ni against o, David Murasing ni against o, je chwngno mithya chwngno prorochona khema, proman diye chwngno police ni saka o FIR khema proof de tong. যদি কেউ বিজেপি জনজাতি ভাইরা এই বাটপারি মণ্ডল প্রেসিডেন্ট দেবাশিস ভৌমিকের কথা শুনে যদি আপনাদের মাথাতে গোলমাল হয়ে থাকে, এখন তো গরম দিন আছে ভাই, ফ্রিজের মধ্যে অনেক আইস পাওয়া যাবে, সেটা ব্যবহার করবেন, আপনার মাথা ঠান্ডা হয়ে যাবে। Bode buchikha? Clear de? Naum de mchi? Chwng mamchinai takhurok. Chini brom nang Sujoi Uchoi, roni chwrai de bo twidul tongnai chwrai ni bisingo Sobiram Reang, noni bwskango sir tongsuka, abo sir msio thoi chir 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 chikhe thoi khauri, nongno khakla twi sarinai, chini madam Rumi Murasing no pho ang kha kaham maya phai phijao. Takhurok khurok, tini bo Debipur ba Adipur hinkhe Jang Gomoti district ni keha mung thangmo jaga se. Aro bai tini satung no challenge khaiye, satung no mkong yachakye chwng tini kmani ma phaimi. Tini chwng nosingkhong achuk tongkhe, chini bwrwi rok mairok maikhlam pho sai tongmai khamo. Bakla rok phono rubber bagan pho thang jai khe pokhla pho thum tongmai khamo. Msuk khamo bo chwng jai khe mai khamo. Himba takhurok khurok, mairok maikhlam sai mani ba pandao, msuk ne mani ba pandao, nokni samung ta pandao, borsa ni msio samung jora gbangma phaio. Jatini kok bono maithoro pandao, jati huk sai, huk hok chio maikhlam sai rikhe sai tongmani jar somoyo. Takhurok mkhurok, bailai toye sisamani somoyo, nosing kloni klango danmani somoyo, o jora no ruphrwi chwng jati no baithum mani mani le, chwngno jora le naising tongya takhurok mkhurok. Abo pandao tini o satung no satung hodi khe chwng kriya man khe ye, tini chwng ma phailaio. Himba ro elaka ni borok no ang khakchango, ang nono hamya o, aro bai no tini chwng ro ma phaio takhurok mkhurok. Tini nang no ro phaimo le chwng rangjak, nok khai de pho nono klung khe hori hoi ja maya. Nono tini yak bai mwchang ri muha manwi pho nono hui maya. Himba jatini kok mathaya saye noni khaphang o de chwng plung hui maino, biskani muklo ha o jati no brekhe twisa tonglainai. Abo kok mano sari se tini ma phailaio takhurok mkhurok. Aro mi tini ang samchu o chwng chini msio thangha se sob sector. Ha saka o thangha tongha singkhe sorkoni athuk khre no bo khok mayo hi une. Mungsong bo somundro ni twi ktorma no mphang blai lai ha o kchuye se mchukhe somundro twi ktorma no par wngle hingkha singkhe. Tini bo aini takhum khu Debi bo twi, moidan twi phuitwi phuitwi tongma jaga o. Kmang bai urom chu, urom chu bi tong. Kmang bai urom chu, urom chu mi nao. Boro aini kok o bo naino bo tola. Chung aming tau sui ni thabu se, chondok bai mam tong sumli ne, tau, tau khini mam tong sui de, chondok bai ye, tau sui thang phu o. Mang bai ta kha nang di, mami chung aro toni nang phi takhurok mkhurok. Nogo tongpho bo maini khorang le khnao, himba chung khorang khnamo baiya le. Mkhang chung nuklai khe se jatini maya taha chung kasra laio. Aro baiya tini o chung ba huk, huk ba huk tuno chung krok krok tang chamo le satu no kri ta chung. Asalni luku kuthum panda ba dal bidal bodol yakarwi 243 family ni 721 voters romkha Tipra Motha party ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha EM Dolly Reang, Tipra Mothani South Zonal ni Joint Chairman Horendro Reang tei Block President Rasanjit Reang. Welcome. Tipra Motha dole nabagoto janai welcome. Tipra Motha dole nabagoto janai welcome. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. Bubagra. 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 Tini oro chini Gorji Twinani yo keha Bubagrani gathering program, mass gathering program, aboni loge loge chini thing ro joining program bo tongnai. Bubagrani yo romya chini 30 ta poribar tei chini Tipra Motha join khe phainai. Amo ya chung borokno most welcome. Hinkhe chini ro to chini jaga bo chini Bubagra sok paiya kho, Bubagrano chung joto naising laio. Hinkhe naising tonglaio to Bubagra chini sokphaidi sokphaidi chi 3ta ro sokphai tanai. Hinkhe aboni loge loge chini Jonosabha ni start cholino tongha, arphuno Bubagra sokphai hala chini main program start wngya kho tong jora bo. Aini mung Rosenjit Reang, ang khe Santir Bazar division ni block president. Norok nugwino mankha na tini ni salo, mass gathering ni salo kwbangma kubuni party yakarwi Tipra Motha o join wngmani rok mangpili o norok srai srai no nugwi mano. Kaisa no naharmung Tipra Motha rokni, Tiprasa rokni manthai rok, sokthai rokno bwskango teibo man rwnani, manthai sokthai je mannani bagwi borok je swnammani, abono kwrak khlaiwi no borokni tini ni sal palai laimani. Santir Bazar ni simi Suparnani logio Probir Devi Biplabni kokthum Chini Khorang.